Smith, sgwar i Rory Holden, sy'n lledu'r chwarae. Ceisio lledu'r chwarae i Ryan Brobl. Brobl, ceisio ymddibu Dan Roberts. No Edwards yn dod ar draws. Yma Brobl heibio'r ddau, Brobl ar ergyd, sydd at y golwr. Mae da gan Ryan Brobl. Cyfle cyntaf o'r gêm i'r Seintiau Newydd. Myth i gael y bel na heibio i George Ratcliffe oedd yr ergyd sydd ato fo. 20 munud o'r hanner cyntaf weddill. Dan Williams i Holden, sgwar mae Jack Bodnam. O'n camu mewn, meddwl yr gydiar i droed chwith, mae'n chodi fyny tuag at y post un pella. Smith ar y foli, Leo Smith ar beidiad wych gan Ratcliffe a'i goesa. Mae'n bas da gan Bodnam, pawb yn disgwyl fe'r gydio. Mae'n chodi fyny i Smith ar y post un pella. I gyffyrddiad ymdeibio'r amddiffynwr. Y bel, myth ymdeibio, coesa'r golwr. Redmond bas i mewn i Oting yn Cay. Sgwar i Holden. Josh Daniels. Yn torri mewn ar ei droed. Chwith ar ergyd. Yn un isel. Bron iawn i'r golwr llwng i. Yn gael ddafal ni ar yr ail gynnig. Ergyd bwerus. Yn gorfodi Ratcliffe. Gael dau gynnig gan ni. Cic rydd i'r Seintiau Newydd. Holden. Gwrs oedd yna, i fod i ddigwydd fel yna, ond mae'n disgyn i Brobl. Mae'n deibio un, cael wthio. Deibio'r ail. Ac allan Gig Gornel ar y post yn agosa gan Chris Marriott. Ond rhywsyn ei gilydd, nath Brobl greu cyfla iddo fo hun. No Edwards ffigio fyny. Dan Redmond i'r agweld y bas yna. Tuag at Mwandwe, o'r o'n ceisio gwrth ymosod. A'r bas tu mewn i Brobl. Dio ddim yn cam sefyll. O, sefythodd Brobl yna. O wedi amseru'r rediad yn berffaith. Oedd y bas yn odidog gan Redmond. Ond i flaen troed. Ynda hi heibio'r postyn. Ond dylio fo, dylio'r Seintiau Newydd ar y blaen. Yn torri mewn mae Jordan Williams. Williams ar ergyd yn fflachio. Tuag at y gol. Ond mi rhaid i George Ratcliffe ddelio a hwnna. Oedd o'n camu nôl. Mi rhaid o droi hwnna dros y traws. Oedd o'n sicr iawn lle oedd o. Roberts yn rhyddhau Mwandwe. Y tu cefn i Bodnam. Ar ei droed chwith. Cyfleifo mewn Mwandwe. Yn tynnu ergyd eibio'r postyn. Roberts yn rhyddhau Mwandwe. Yn torri ar draws y gwrt Cosby. Ond yn tynnu ergyd eibio'r postyn chwith. Tipyn gwell gan dîm Billy Painter. Ar ddechrau'r ail hanner yma. Disney. Ar gic uniongyrchol. Tuag at Nash. Gael ei girodd yn awyr. Marriott chodi fyny tuag at Mwandwe. Dwi ddim yn cam sefyll. Cyfyddiad cyntaf da gan Mwandwe'r ergyd yn taro cefn yr hwyd. Oddi ar Jack Kenny. O mae'r tîm cartra di mynd ar y blaen. Doedd o ddim yn cam sefyll. Oedd yn amgroesiad o didog gan Marriott. Cyffyrddiad gwell gan Mwandwe. Mae'n thynnu ar draws y cwrt 6. Ac yno a'i flaen toed i rwydau drydydd gol y tymor yma o Jack Kenny. Cei Connah 1, y Seintiau Newydd 0. Rory Holden. Diolch di'r gydio. Na di, pawb. Y blaw Jack Kenny tol i'r bel. Groesiad dod i mewn tuag at Dan Davies. O sy'n mae o dymithu hwnna. Yr cyfleoedd yn dod oddi ar y llinell gan John Disney o ergyd Jordan Williams. Dihangfa i'r tîm cartra. Sgwar i Leo Smith. Digonodd y le gan Jordan Williams. Lawr ochr dde. Groesiad cael ei chodi tuag at y post un pella. Beniad allan ddim yn un dda iawn. Dan Williams ar ergyd. Nid y golwr yn poeni am hwnna. Gath o'i gael lawr yn sydyn. Dan Williams. Ond bu hwnna yn hanner cyfla. Brobl. Torri fewn heibio i No Edwards wedi gweld un cerdyn melyn. Mae heibio i Edwards. Clark yn gadael i McManus a'i flaen. Troed! Yn cyrraedd cefn yr hwyd. Mae'r Seintiau Newydd gyda 4 munud
o'r 90 yn weddill, di dod yn gyfartal, trydydd gol y tymor yma i Declan McManus. O McManus yn glinigol, o'i flaen troed ar rwan mae'r Seintiau'n dweud unwaith eto a Ben Clark. Clark yn y cwrt Cosby. Clark ar ergyd! Mae di taro cefn yr hwyd! A 2 gol! O mewn munud! Wedi troi'r gêm ar ei phen o safbwynt y pencampwyr. Mi droiodd ei mewn ar ei droed chwydd ac yn cryman i'r bel yn gelfydd. Heibio'r golwr George Ratcliffe.